Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws. Ho pwj na, ho pwj rau me nyuam maj txhiaj li lawm. Tshuav ib zaug kwv txhiaj, ob zaug kwv txhiaj, kuv tsis nco qab li na kuv cov phooj ywg sawv daws, kuv cov niam tsev sawv daws yom. Thov txim ntau ntau, kuv nco tau tias tshuav ib tug niam tsev nyob rau sab Nyab Laj teb sub yom. Tam no tau ntev no, kuv tham qhov lus na, tau ntev no los ntshe koj twb tu siab lauj. Kuv nco tau na, kuv nco tau tias tshuav ib tug viv ncaus los yog ib tug niam tsev. Koj muaj ib zaug kwv txhiaj tuaj hais tias koj tus tub no sub yom, yog koj tus tub tau noj tshuaj tuag no los yog ua cas no, kuv tsis nco qab na. Es koj nco nco nws kawg li kom kuv muab hais ib zaug kwv txhiaj rau koj no na yom, tab sis mas kuv tsis nco qab li, xyov kuv hais rau koj los tsis tau li na. Kuv tsis nco qab kiag li lawm ces tam sim no kuv mam li nco tau tias zoo nkaus tshuav zaj ntawd sub no na yom. Es yog koj ho tuaj pom no los yog tias ho tshuav koj zaj no los koj rov qab hais lus tuaj kuv na. Hais lus tuaj kuv es kuv mam li hais os, rau qhov tias nej coob coob kuv ib leeg xwb yom. Ces kuv me nyuam kuj voob voob kuv thiab hauj lwm ntau ntau yam thiab ces kuv tsis nco qab li na. Es xyov kuv puas tau hais koj zaj kwv txhiaj li os, tus me viv ncaus hais tias tus me tub tau tso nws tseg no na yom. Es wb hais tuaj ntev ntev, kuv tsis nco qab li na. Tej zaum kuv tsis nco qab koj twb chim chim siab rau kuv lawm kuv thiaj rov qab nco txog yom. Tab sis mas thov txim ntau ntau rau nej sawv daws, nej coob coob kuv ib leeg ces nej tus muab zaj li cas tuaj los muaj na yom. Ces kuv ib lub tswv yim thiab kuv ob txhais tes taw xwb ces kuv yuav ua tsis tau nrawm ib yam li qhov nej xav thiab. Es txawm ho tshuav koj zaj leej twg zaj tsis tau hais no los kuj txhob ua siab deb thiab na. Rov qab hais lus tuaj kuv, kuv mam li nrhiav lub caij nyoog los hais dua na yom. Kuv yeej ua YouTube ces tsuas yog nej muab tuaj ces kuv yeej yuav maj mam nrhiav sij hawm los hais rau nej yom, tab sis mas tej ntub ntu los no ces zoo li kuv lub qa tsis tshua zoo thiab ces kuv muaj kev nyuaj siab thiab na yom, ces kuv zoo li kuv raug tuaj lawm thiab zoo li yus kev xav ntau thiab ces tsuas yog koj txhob nyuaj siab xwb na, qhia nej li ntawd. Yog kuv nyuaj siab lawm no ces zoo nkaus kuv mob mob hlwb ces kuv cia li tsis tshua nco qab tom ntej tom qab li thiab no na yom. Ces tej zaum thiaj tshuav nej zaj kwv txhiaj tus puav li kwv txhiaj tsis tawm los nej txhob tu siab na. Es leej twg caum caum kuv es tshuav leej twg zaj tsis tau tawm no los nej txhob xav tias ub tsis muab nyiaj tsis hais li ne, tus neeg ntawd na yog yuav yuav nyiaj pob no na yom, nej txhob xav li ntawd. Yog leej twg zaj tsis tau tawm los hais lus tuaj na, muab hais kiag tias kuv yeej los ua YouTube thiab ces yog nej leej twg muab tuaj los kuv yeej hais na yom, kuv muaj sij hawm ces kuv yeej yuav tsum nrhiav sij hawm los hais rau nej. Tab sis mas tej zaum kuv ho tsis nco qab lawm thiab ib qho tuaj los yus laus niag ua tes toob thiab no na yom, niag laus ces niag ua tes toob lawm thiab. Tsis tas li ntawd los kev txhawj xeeb los yog yus xwb thiab yom, yus tus ua niam ntau tshaj tus txiv ces yus tej me nyuam los yus txob txhawj los yog yus tag nrho thiab no na yom, ces tej zaum kuv thiaj tsis nco qab lawm. Es yog koj tus zaj kwv txhiaj tsis tau tawm no los txhob tu siab, koj tsij rov qab hais lus tuaj kuv yom. Muaj ib tug ob tug twb hais kuv tias koj tsis hais li, tsis tau nug koj li es tsis hais tias koj yuav yuav nyiaj koj mam hais los no na yom. Es no peb thov ntev luaj ces tsis hais li no na yom, ces kuv hais rau nej hais tias yog nej muaj nyiaj ua dej siab dej ntsws qub rau kuv los kuv tsa tes ua tsaug xwb na yom. Tus ho txawj xav ho xav tias thov kuv hais kwv txhiaj ntau ntau rau nej, lub sij hawm los kuj muaj muaj nuj nqis kawg thiab, khwv khwv kawg thiab es nej ho yuav muab txhiab puav dej siab rau kuv los kuv zoo siab txais tos thiab na yom. Ho yog nej ho hais tias nej txom nyem thiab nej muab tsis tau los kuv tsis xav li cas thiab no na. Kuv yuav tsis hu ib tug nqi rau ntawm ib zaj kwv txhiaj ntawd. Es muab tham li no cov me phooj ywg sawv daws na yom, cov me viv ncaus niam tsev sawv daws. Muaj ib tug nus koj kuj hais tias kom kuv hais ib zaug rau koj tso koj tshooj no, koj hu ib zaug rau kuv nus xwb thiab no na. Ces kuv cub tsis tau koj lub Messenger li lawm thiab ces kuv tsis tau hais rau koj li thiab no na. Kuv tsis paub tias koj lub Messenger yog hu li cas li thiab no, koj hu ib zaug rau kuv nus xwb. Ces kuv tsis tau hais rau koj thiab os. Yog koj ho xav tias koj yuav xav kom kuv ib zaj tso koj tshooj no los rov qab lus tuaj rau kuv thiab no na. Lus tuaj rau kuv, kuv muaj caij kuv mam li hais ib zaj tso koj tshooj. Es tej thaum koj ho muaj caij los koj ho hais rau kuv tshooj los yeej tsis ua cas, peb sib pauv zog li ntawd yom. Xam xib, maiv khais kua, xoob ham kom xwb li lub, xoob ham mas online ne, xoob ham tus dam dam me no thiab ne, au kom xoob pem pab ne. Maiv, seb puas yuav khoom no koj. Es thiaj tsis tau hais nej li kwv txhiaj os, sawv daws yom. Kuv mas kuv xav kom kuv lub qab zoo, es kuv hais kwv txhiaj zoo zoo rau nej mloog xwb os. Lawv yus niam laus lawm, yus niam muaj ib lub neej, yus niam muaj ib tug txiv, yus niam muaj ib pab me nyuam, yus niam muaj kwv muaj tij, muaj neej muaj tsa, muaj niam muaj txiv, es yus yuav tau khwv noj khwv haus thiab, ces txhua txhua yam ces kuv yeej xav kom tau tag nrho. Es thiaj li tuaj rau saum YouTube, tuaj saum YouTube, tuaj saum Facebook los thiaj li tuaj tag nrho. Es kuv cov me phooj ywg sawv daws, nej leej twg ho tuaj pom kuv rau tom YouTube, Facebook los nej ho pab txhawb txhawb nqa rau kuv thiab. Es ib ntus no ces kuv lub YouTube mus tsis tau li thiab na yom. Mus tsis tau li thiab lawm, yus niag neeg qub xwb, yus yog ib niag niam tsev, yus tsis tau mus nrog lawv hais kwv txhiaj ua ke ua khub, yus ib leeg hais tej kwv txhiaj nej muab tuaj xwb thiab. Tsis tas ntawd los xuam ntau ntau cov muab kwv txhiaj tuaj kuv hais no ces yog cov txom txom nyem siab es raug raug txiv neej tsim txom lauj ntawd xwb ne yom. Ces kuv hais cov kwv txhiaj lwj lwj siab ntawd ntau tshaj plaws xwb. Es yog nej cov uas nej ho nyiam lub neej los yog nej ho nyiam cov kwv txhiaj ntawd los nej txhob ua siab deb na, nej tuaj caum caum kuv thiab. Es kuv mam li hais rau nej. Ho ib txhia lauj no ces tej zaum kuv ho hais cov kwv txhiaj ntawd ces ntshe nej ho tsis xav mloog thiab no yom. Zoo li kuv ho hais rau peb cov poj niam sab zoo ntau dua lawm, ces tsam nej ho tsis xav mloog thiab no los nej txhob xav li cas. Rau qhov cov poj niam ces tej zaum xuam coob ces yeej yog ntsib lub neej tu siab ntau tshaj cov txiv neej. Txiv neej yog txiv neej es txiv neej tau poj niam phem phem los txiv neej muaj txoj cai mus nrhiav ib tug. Ces tej zaum txiv neej tseem tau mus daj mus deev lwm tus, tau mus tham lus rau lwm tus, txiv neej tseem kaj siab. Ho peb cov niam tsev no ces tsis muaj txoj cai yuav mus tham ib tug, tsis muaj txoj cai yuav mus ntug mus qhov twg. Tsuas yog quaj quaj tag ces mus ua noj ua haus xwb, twb tsis kav mus quaj rau neej tsa, tsis kav mus quaj rau kwv tij ntau. Yog thaum tsis tsim nyog mus quaj yeej tsis mus quaj rau kwv tij neej tsa li na. Qhov tsis tsim nyog thiaj li mus taug xaiv qhia xwb. Xuam coob coob ces mus quaj qhia nroj qhia tsuag tag, quaj ib pluag tag ces so kua muag ces rov qab los mus noj mus haus xwb. Es lub neej lwj lwj siab es kuv thiaj muab hais cov kwv txhiaj ntawd ntau tshaj rau peb cov niam tsev lawm. Es nej cov txiv tsev uas nej yog neeg zoo tsis tsim poj tsim nyab ces nej ho txhob xav li cas thiab. Es nej yog txiv neej ces yog nej tau ib tug poj niam tsis ua noj, tau ib tug poj niam tub nkeeg tub nkig los nej yeej muaj txoj cai tias peb tshwm ib pob nyiaj yuav lawm twb tsis ua noj ces peb muaj cai mus tham ib tug, peb muaj cai yuav ib tug no na yom. Ho peb cov poj niam no ces peb los poob plaws rau nej lub neej lawm ces txawm nej yuav lwj yuav tsw yuav lwj yuav liam li cas los yog nej tsis rho qws tua peb ntshav lwj vog ces peb yeej tsis pom qab khiav. Es peb quaj quaj nyob yug ib tug me nyuam, quaj quaj nyob yug ib tug me nyuam ces yug tag tej niag pab me nyuam. Es nws txom txom nyem, ib txhia yog txiv tsis quav yeeb quav tshuaj ces txom nyem los kuj kheev thiab. Ib txhia ces tus txiv quav yeeb quav tshuaj ib hnub noj tsis ua, haj tseem mus ua tub sab mus nyiag luag qaib luag os, nyiag luag nyuj luag twm, ua rau tej poj niam me nyuam mus poob ntsej poob muag poob nyiaj poob txiaj mus kho luag thiab no ces xuam coob coob ces peb cov poj niam ntsib kev txom nyem tshaj plaws cov txiv neej na. Es lawv muab kwv txhiaj tuaj ces thiaj muab cov kwv txhiaj txom txom nyem siab ntsws tuaj rau kuv hais ntau tshaj plaws xwb. Es thov txim no ntau rau nej, tsis yog kuv cev taj nas txhob txwm los mus hais cem txiv neej yom. Leej twg lub neej lwj lwj siab li ntawd ces leej twg muab tuaj ces kuv kuj hais li ntawd xwb. Es nej cov txiv neej leej twg ho tau lub neej lwj lwj siab, poj niam tsis hlub nej thiab poj niam tsis tsim txom nej no los nej ho muab tuaj thiab kuv mam hais thiab yom. Peb cov poj niam los yeej muaj cov niag phem phem thiab, kuv los kuv yeej tsis txawj hlub kuv tus txiv kiag li thiab no na, hais no rau nej. Kuv los kuv yeej tsis txawj hlub txiv li thiab, lawv tsuas yog yus ua tau zaub rau mov, tau mov rau noj thiab yus ntxhua nws tej nyuag khaub hlab khaub ncaws tej ntawd xwb. Yuav kom yus hlub hlub, yus muab ev ib tsam ib tsam los yog yus muab puag nyias ib tsam ib tsam ces niag nyias laus laus nyias lawm ces tsis muaj lub siab lub ntsws ua li ntawd thiab yus tsis muaj lub sij hawm yuav los mus ua li ntawd. Es qhia rau nej li ntawd, kuv pom ib txhia txiv neej tej zaum kuj tau cov poj niam tub tub ncaug tsis ua noj tsis ua haus, es nyuaj nyuaj siab kawg thiab na yom. Es no nej leej twg ho ntsib lub neej nyuaj nyuaj siab tau poj niam tub nkeeg tub nkig tsis ua noj no los kuj muab tuaj kuv hais thiab na. Muab tuaj kuv mam hais rau nej cov txiv neej thiab os. Es nej txhob ntxub kuv. Lawv peb ua niam txiv nyob ces yog luag txawj zoo ces yus yeej txawj zoo thiab na. Yus hlub luag 10 es luag hlub yus ib xwb ces ua mus ua tuaj ces yus txawm yuav zoo npaum li cas ntev npaum li cas los yus yeej yuav txawj npau taws. Es qhia rau nej li ntawd. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, tu tu siab kawg. Cas yus niam laus lawm yus niam tsis hluas, es yus niam tsis muaj koob nto npe li thaum yus hluas lawm. Yus niam yug tau ib pab niag me nyuam los yus twb zoo zoo siab rau yus pab niag me nyuam lawm xwb. Los cas yus niam ruam ruam, yus tsis txawj nrog luag khwv nyiaj khwv luam loj, es yus khwv khwv li no lawm, khwv khwv li no ib hnub es mus txog tsev yus tej niag duav mob zab qees los yus tau mus khwv noj khwv haus ua quav noj quav haus thiab. Ces peb poj niam ces thiaj li siab luv luv na, siab luv luv thiaj cem cem neeg yom. Es kuv muab tham li ntawd, tham los xaus li no tsis tau hais kwv txhiaj thiab ces muab tham los xaus li no. Nej leej twg ho tuaj pom kuv no los nej txhob xav cas nej ho pab pab caum kuv thiab. Ua hauj lwm no ces tham muaj ntsis yau thiab ne yom, tham muaj ntsis yau tej zaum nej yuav hnov tseeb tsis tseeb los kuj tsis paub li thiab na. Es thov txim ntau ntau rau kuv cov phooj ywg nkauj muam nraug nus sawv daws nyob rau ntuj tim ub teb tim no nyob rau txhua lub teb chaws, kuv nej caum caum kuv cov phooj ywg sawv daws na yom. Kuv mas kuv ua nrawm tshaj plaws. Tus neeg siab txhom txhom mas ua dab tsi mas ua nrawm tshaj plaws li. Sim no.